Antonin to niewielka, ale przepięknie położona wieś w województwie wielkopolskim na granicy Parku Krajobrazowego Doliny Baryczy. Znany jest przede wszystkim jako siedziba wielkopolskiej gałęzi rodu Radziwiłłów i to głównie ze znajdującym się tu pałacem myśliwskim rodziny kojarzony jest dzisiaj. Zapraszamy Was na krótką wycieczkę, podczas której opowiemy trochę o tej niezwykłej budowli, ale również wspomnimy o tym, jakich znanych gości przyjmowali tu Radziwiłłowie, w jaki sposób jego właścicielem został Hitler i jak skończył się jeden z najgłośniejszych romansów XIX-wiecznej Europy. Sprawdźcie z nami, co zobaczyć i jakie atrakcje warto odwiedzić w Antoninie. Dziękujemy, że odwiedzacie z nami Antonin. Zachęcamy do zostawienia krótkiego komentarza bądź emotikonki pod filmem, dzięki czemu będzie on mógł dotrzeć do większej liczby widzów. Dzięki Waszym komentarzom nasz kanał się rozwija, a algorytmy YouTube'a chętniej wyświetlają go innym. Pewnie do dziś nikt by nie słyszał o położonej w wielkopolskich lasach osadzie Szperek w Dobrach Przygodzickich, gdyby nie namiestnik Wielkiego Księstwa Poznańskiego książę Antoni Radziwiłł. Gościł on tu najznamienitsze postaci XIX-wiecznej Europy, ważyły się losy Wielkiego Księstwa Poznańskiego, rozbrzmiewała muzyka słynnych artystów i rozgrywały się szalone romanse, które wstrząsnęły ówczesną Europą. Ale zanim o tym, warto przybliżyć trochę postać samego księcia. Książę Antoni Radziwiłł pochodził ze słynnego litewskiego rodu herbu trąby. Już za młodu uważany był za nieprzeciętnie uzdolnionego, grał na wiolonczeli i potrafił też ładnie rysować. Jednak już od młodzieńczych lat wciągnęła go polityka, co jeszcze mocniej wpłynęło na jego życie, gdy w 1796 roku poślubił księżniczkę Fryderykę Dorotę Luizę Hohenzollern, córkę najmłodszego brata króla pruskiego Fryderyka II Wielkiego. Pomimo że małżeństwo zawarto w celach politycznych, miało to zbliżyć Polaków do króla pruskiego, byli dość szczęśliwym małżeństwem i doczekali się 6 dzieci. Antoni był też orędownikiem powołania Królestwa Polskiego na terenie zaboru pruskiego z Tadeuszem Kościuszką jako wodzem naczelnym. Połowicznie plany te udało się zrealizować dopiero po wojnach napoleońskich, gdy w 1815 roku został namiestnikiem autonomicznego Wielkiego Księstwa Poznańskiego. Choć była to funkcja niemal wyłącznie reprezentacyjna, w początkowym okresie miał pewien wpływ na politykę, lecz później coraz bardziej ograniczał go rząd w Berlinie. Zdaniem historyków jego chwiejny charakter i lękliwe usposobienie sprawiły, że nie był w stanie zapobiegać polityce germanizacji. W wyniku wybuchu powstania listopadowego w 1831 roku został zawieszony w funkcji księcia namiestnika, a autonomię stopniowo zniesiono. W międzyczasie książę Antoni Radziwiłł w latach 20. XIX wieku wzniósł zameczek myśliwski w miejscowości Szperek, którą wkrótce od jego imienia zaczęto nazywać Antoninem. Nowa siedziba wzniesiona w środku lasu kosztem 30 000 marek została zaprojektowana przez najwybitniejszego ówczesnego niemieckiego architekta Karla Friedricha Schinkla. To jedyne jego awangardowe dzieło, które zostało zrealizowane
inne pozostały tylko w sferze projektów. Schinkel wpisał się w ten sposób w nurt nowoczesnej i utopijnej architektury francuskiej i angielskiej z przełomu XVIII i XIX wieku. Pałac, zwany też zameczkiem, wzniesiono na rzucie krzyża greckiego. Schinkel nawiązał w swym projekcie do XVII-wiecznych zamków myśliwskich, tzw. Jagdschloss, często otoczonych fosą, w których bawili się po udanym polowaniu niemieccy królowie i książęta. Pałac myśliwski został wzniesiony w latach 1822–1824. Budowla składa się z modułów wykorzystujących figury geometryczne. Do ośmiobocznej, czterokondygnacyjnej części centralnej z 4 stron przylegają 3 kondygnacyjne skrzydła. Pałac, choć z zewnątrz wygląda na drewniany, w rzeczywistości wzniesiono w konstrukcji słupowo-ramowej z cegły. Ściany otulono torfem, który pełnił rolę izolacji, a następnie obito sosnowymi balami. We wnętrzu od razu rzuca się w oczy potężny, ośmioboczny komin otynkowany na biało, który pełni również funkcję konstrukcyjną. Wspiera on strop z promieniście rozchodzących się belek, które pokrywają barwne polichromie. Według zamysłu autora miał on się kojarzyć z rozpostartymi konarami drzewa. Wokół środka znajdują się dwukondygnacyjne galerie łączące apartamenty mieszkalne rozlokowane w skrzydłach. Ściany komina zdobią równo rozmieszczone głowy jeleni i łosi z potężnymi porożami. Za czasów księcia w pałacu znajdowały się 24 apartamenty o jednakowym standardzie. Pokoje składały się z przedsionka, saloniku i sypialni. Ściany miały wypełniać liczne obrazy o tematyce myśliwskiej i drewniane szafy. Jednak nie udało się tego zrealizować i ostatecznie poprzestano na boazeriach. Pałac wzniesiono w latach 1822–1824 wraz z domem szwajcarskim dla syna księcia Wilhelma, leśniczówką i budynkami gospodarczymi. Antonin należał do Radziwiłłów aż do 1939 roku, gdy ówczesny właściciel Michał Radziwiłł podarował go Adolfowi Hitlerowi. W jego imieniu pałac zawłaszczył namiestnik Rzeszy w kraju Warty Artur Greiser. Rządził Antoninem jako prezydent nazistowskiej Fundacji dla Niemieckich Badań Wschodnich. Po wojnie upaństwowiono liczącą ponad 15 000 hektarów ordynację, a pałac, jak to często bywało, po prostu niszczał. Zainteresował się nim w latach 70. Jerzy Waldorf, dzięki któremu udało się poddać go konserwacji. Niewiele brakowało, a spłonąłby w 1994 roku. Skończyło się jednak tylko na uszkodzeniu konstrukcji dachowej. Odremontowany dziś wygląda naprawdę dobrze. Oficjalnie jest tu hotel i restauracja, ale przy okazji kawy czy herbaty można obejrzeć zabytkowe wnętrza. Całe założenie składa się także z rozległego parku krajobrazowego o powierzchni 13 hektarów. Malowniczo ukształtowane ścieżki wiją się między kępami drzew i krzewów, przechodzą nad strumykami przez drewniane mosty, by zagłębić się w lesie. Warto w nim zwrócić uwagę na słynne antonińskie dęby, z których najstarsze mają nawet 400 lat. 19 z nich zostało uznane za pomniki przyrody. W pobliżu pałacu usytuowany jest także nieduży staw z wysepką, na której znajduje się symboliczny grobowiec poświęcony dwójce zmarłych w dzieciństwie dzieci Radziwiłłów, Helenki i Luizy, wzorowany na grobowcu Scypiona Brodatego w Watykanie. Antoni Radziwiłł, mimo że zaangażował się w politykę, nie odpuścił pasji artystycznych.
Często po polowaniach goście wspólnie muzykowali, a goście byli tu znaczni. Wspomnijmy choćby młodego Chopina, który odwiedził Antonin dwukrotnie w 1827 i 1829 roku przy okazji odwiedzin u swojej matki chrzestnej Anny ze Skarbków Wiesiołowskiej w niedalekim Strzyżewie. Młody artysta był nie tylko pod wrażeniem okolicy i pałacu, ale także jego mieszkańców. Jego wizyty upamiętnia tablica na elewacji i pomnik przy wejściu na teren pałacowy oraz cykliczne koncerty. W maju i czerwcu 1829 roku bawiła w Antoninie caryca Aleksandra wraz z synem Aleksandrem II, do których dołączył wkrótce car Mikołaj I. Caryca odwiedziła Antonin jeszcze w 1830 roku. W tym samym roku, we wrześniu, był tu książę Adam Czartoryski, nazywany niekoronowanym królem Polski. Bywali także książęta sasko-weimarscy, maklemburscy, niderlandzcy i baron Aleksander Humboldt, wybitny niemiecki uczony. Najczęściej jednak do leśnego pałacu przybywali na polowania członkowie rodu Hohenzollern, spowinowaceni z Radziwiłłami. I to właśnie z tym rodem wiąże się historia niespełnionej miłości, która zakończyła się tragicznie. Córkę Antoniego, Elizę, łączyła gorąca miłość z drugim synem króla pruskiego Wilhelma Fryderyka III, księciem Wilhelmem Fryderykiem Hohenzollernem. Ich romans komentowała cała Europa. Niestety, wskutek sprzeciwu cara rosyjskiego, małżeństwo nie doszło do skutku. W 1826 roku Wilhelm pod groźbą utraty przyszłego tronu zerwał z Elizą. Ostatni raz kochankowie spotkali się w czerwcu 1829 roku w Antoninie. W tym samym roku późniejszy cesarz Zjednoczonych Niemiec zaręczył się, a później poślubił niekochaną księżniczkę Augustę, córkę wielkiego księcia sasko-weimarskiego. Jednak o swojej młodzieńczej miłości nie zapomniał nigdy. Nawet jako stary człowiek miał na biurku jej portret. A piękna Eliza? No cóż, nigdy za mąż nie wyszła. Zaraziwszy się od swojego brata Wilhelma gruźlicą, zmarła 4 lata po rozstaniu z Wilhelmem i została pochowana w mauzoleum w Antoninie. Nie masz czasu na oglądanie? Już teraz możesz posłuchać naszych podcastów w drodze na wycieczkę. Wystarczy, że wpiszesz Razem w Polskę w Spotify lub podcastach Google. Kościół w Antoninie, a raczej należałoby powiedzieć kaplica grobowa Radziwiłłów w Antoninie, to druga atrakcja w tej niewielkiej osadzie, którą warto odwiedzić podczas wycieczki w ten piękny fragment Wielkopolski. Na pierwszy rzut oka niepozorna, skrywa niewygodne tajemnice rodu Radziwiłłów i kilka skarbów, które warto obejrzeć. Stojący na niewielkim wzgórzu kościół Matki Boskiej Ostrobramskiej w Antoninie powstał po śmierci Antoniego Radziwiłła jako kaplica grobowa rodu. Jego budowę zainicjowała księżna Fryderyka Dorota Luiza Hohenzollern, która zapragnęła spocząć u boku swojego męża i dzieci właśnie w Antoninie. Budowę kontynuowali jej synowie Bogusław i Wilhelm w latach 1835–1838. Projektantem neorenesansowej świątyni był Johann Hiberlin, uczeń twórcy pałacu Karla Friedricha Schinkla.
Pierwsze szczątki spoczęły tu 28 sierpnia 1838 roku i należały do 7 członków rodu, w tym księżnej Fryderyki. Do mauzoleum sprowadzono także Antoniego, pochowanego pierwotnie w Berlinie, i ich córkę Elizę. Spoczęły tu także ciała Wandy Czartoryskiej, księcia Ferdynanda i jego żony Pelagii z Sapiechów. Po latach jednak ich spokój został zakłócony. Michał Radziwiłł w 1929 roku wyrzucił część trumien przodków z mauzoleum na cmentarz przykościelny. Według oficjalnej wersji spowodowane to było zbyt dużą wilgotnością w krypcie, choć według większości historyków prawdopodobnie był to odwet za objęcie jego majątku kuratelą sądową. I zapewne wylądowaliby tam wszyscy z rodu, gdyby nie zdecydowana interwencja pozostałej części rodziny. Kaplica grobowa Radziwiłłów nawiązuje do wczesnośredniowiecznych mauzoleów. W bryle budowli ukryto formy piramidy, co symbolizuje nieprzemijalność i nadzieję na wieczne życie. Wewnątrz rzuca się w oczy sprowadzony z Włoch, bogato rzeźbiony łuk z białego marmuru wsparty na bizantyjskich kolumnach. Jeśli uda wam się wejść do środka, to warto także zwrócić uwagę na 2 figury świętych, Jana Chrzciciela i Jana Ewangelisty pochodzące z XVI wieku oraz popiersie Elizy Radziwiłłówny wykonane z gipsu w 1834 roku. Dziękujemy, że obejrzeliście cały film. Proszę zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach o waszych wrażeniach, podzielcie się nim ze znajomymi i pamiętajcie o subskrypcji.